buldum. Yavru kedi buldum. Bu ne tatlı yavru kedi. Didimden yavru kedilerle. Gel bakalım, gel bakalım. Gel şapşik gel. Şapşık. Şeyi. Gel şapşik. Allah'ım. Anam. Bundan daha iyi nasıl olur? Ne zaman doğdu bunlar? Bunlar var ya. Bu onun yavrusu. Öbürü de onun yavrusu. Diğerleri başka anneden. Anneleri öldü. Bu bakıyor onlara. Ay gittiler. Bundan daha iyi nasıl olur?